La Antártida no es solo hielo y nieve. Es el hogar de uno de los fenómenos más misteriosos de la Tierra: las cataratas de sangre. Esta cascada de color rojo carmesí fluye desde el glaciar Taylor, pero no es sangre, sino agua rica en hierro que se oxida al entrar en contacto con el aire. Oculto bajo el hielo, este antiguo lago de agua salada ha estado aislado durante más de 1 millón de años. ¿Podría este entorno único ofrecer pistas sobre la vida en otros planetas? ¿Qué opinas? Curiosphere, destacando un mundo lleno de curiosidad y asombro.